Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab khuaj dawb rau koj ntawm 651-278-0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav, ob tug, peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651-262-4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651-262-4963 es nws yuav ua rau nej no na. Tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab. Es nej hu xov tooj rau nws yog 651-262-4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube. Nej hnov kuv tham lus li no rau nej, hnub no yog lub 3 hli ntuj hnub 25. Ces kuv tham cov lus no rau peb es kuv yuav tham nyob rau hauv teb chaws Suav rau peb os. Nyob rau hauv Suav teb ntawd no ces lawv sau hais tias President Xi Jinping no, ประธานประเทศ Xi Jinping na, ok. Ces lawv piav txog ntawm yawg Xi Jinping ntawd nws lub family, rau qhov hais tias Xi Jinping no mas nws tawm los ua nom nyob rau hauv Suav mas nws hais rau cov neeg los nrog nws ua nom hais tias yog koj los nrog kuv ua nom nyob rau hauv teb chaws Suav no es koj muaj lub hom phiaj hais tias koj yuav siv koj lub npe nom ntawd los ua kom koj muaj nyiaj, los yog koj qhov ib tib phum kuv muab rau koj ntawd los ua kom koj tsev neeg muaj nyiaj, los yog hais tias koj cov phooj ywg muaj nyiaj no ces koj tawm, koj tsis tawm ces lwm hnub kuv paub ces peb sawv daws yuav ntes koj mus kaw na no, nws hais meej meej li ntawd. Tab sis mas lawv cov uas RFA, Radio Free Asia รายงาน hais tias President Xi's family no na hold millions of dollars in investment no lauj. Ces npaj no qhov no ces lawv hais tias Xi thiab Xi tsev neeg no tuav muaj หุ้นส่วน nyob tom tab laj, การลงทุน ntau heev, desperate anti-corruption drive. Txhais tau hais tias txawm hais tias ประธานประเทศ Xi no muaj lub los mus ntes cov neeg xab laj npas luas no los nws tsev neeg tseem tuav nyiaj ntau kawg nkaus rau tod. Mas lawv kuj piav me ntsis hais tias nws qhov possess na, cov nyiaj es nws muaj nyob rau tom การลงทุน tod, mas lawv hais tias the family possess millions of dollars in business venture. Ces npaj no cov no muaj ntau ntau yam nyiaj, ntau ntau lab nyiaj nyob rau hauv cov lag luam no na, business venture. Muaj ntau ntau lab nyiaj nyob rau hauv financial investment, yog การลงทุน. Ces tus source uas รายงาน los yog qhov chaw uas tham cov khauj no tawm mas yog Radio Free Asia na. Kuv muab tham li ntawd ces lawv kuj los อธิบาย hais tias ประธานประเทศ Xi no tau los tuav teb chaws Suav ua tus loj nyob rau hauv txij lub xyoo 2012 los txog rau tam sim no. Mas nws yeej lawv sau hais tias President Xi initiate anti-corruption, txhais tau tias nws yeej los mus cav tab kom muaj uas toj xub kas xab laj npas luam lawv hu ua anti-corruption campaign no na, ces los mus tawm tsam cov neeg ntawd. Tsis tas li ntawd los nws los mus eliminate lub corruption at all level, ces txhais tau tias nws yuav tsum muab kas xab laj npas luam no los lab tsis pub kom muaj nyob rau ib lab dam pes tsawg li no txhua yam txhua tsav no na. Number ob no piav me ntsis txog Hong Kong, hais li ces Hong Kong no lawv tau caw Hong Kong tus thawj coj yawg John Lee mus hais lus nyob rau hauv lub vas nas thiv no mas lawv muaj ib lub rooj sib tham lawv hu BAO Forum no na, BOAO Forum na, ces lawv sib tham on Asia. Ces Hong Kong tus John Lee no mus tham mas nws teb li no na, nws hais rau hauv BAO Forum hais tias Hong Kong has devoted no na to bolster foreign relations, ces txhais tau tias Hong Kong no mas nws yeej tau muaj cai muaj ub muaj no los kho kom tsim kev pas xas xam phas nrog rau lub ntiaj teb no cov teb chaws no. Ces tus hais cov lus no tawm yog John Lee, ua kaj thiab qhov chaw nws hais ntawd nyob rau lub vas nas thiv no nyob rau hauv BAO Forum puas yog no, ces lawv muaj sib tham li ntawd. Ces lawv kuj tau tso dhau ntawd ces yawg Lim Khiam kuj los mus hais thiab, ces Lim Khiam no mas yog tus premier nyob rau hauv teb chaws Suav. Ces nws kuj hais tias, Lim Khiam mas nws hais no, Premier Li Qian call for Hong Kong to expand global relation. Ces nws yeej kuj tseem los hais rau Hong Kong hais tias kom Hong Kong no khab nyaim nws qhov kev phooj ywg no mus rau hauv ntiaj teb no thiab lauj no na. Yog vim li cas nkawd ob tug no mus tid thiaj li mus promote Hong Kong rau hauv lub ntiaj teb no no mas lawv hais tias rau qhov Hong Kong no mas yog ib qho economic hub nyob rau hauv Asia. Tsis tas li ntawd los lawv promote nyob rau Hong Kong no mas Hong Kong los mus qhib qhov rooj rau lawv sawv daws no ces yog yuav los promote lub bilateralism, txhais tau hais tias kev ua lag luam sib, lub vaj teb chaws sib pab tsis ua li Meskas, Meskas mas unilateralism los yog poob kas lawv lub teb chaws no na. Number peb, number peb no tham me ntsis txog Suav thiab Russia. Suav thiab Russia no mas kuv sau cov lus no raws li phau ntawv sau hu ua The Conversation. Muaj ib daim ntawv lawv sau hais tias muaj kev sib tham mas yog li no no na. Mas pab uas nyob rau hauv Conversation no mas yog ib pab think tank no, ib khab nab uas xwm xam kas moos na, vib cai thiab vib qhob kas moos na, mas lawv hais li no. Lawv sau hais tias Trump's desire no, on desire to on united Russia and China is unlikely to work. Txhais tau hais tias Trump qhov plan uas Trump muaj na, desire no mas yog hauv Trump lub siab es Trump yeej cia siab ntsoov hais tias Trump yuav los on unite no mas, unite no mas yog sib koom Russia thiab nkawd sib npuab, muab Russia thiab Suav sib txhem no na. Ntawd mas lawv hais tias it's unlikely to work mas txhais tau hais tias yuav tsis ua hauj lwm na no. Nws tias yog vim li cas no mas lawv kuj sau tias in fact, lawv tias ua tiag tiag ces no puas yog no lawv hais na. Mas lawv yeej pom tau hais tias qhov no yuav tsis ua hauj lwm pob no, yuav backfire xwb lauj no, it may backfire, yuav tawg rov qab rau tom no. Yam nkaus rab phom koj tua nws cia lub mos txwv ntawd tsis tawm, tawg rab phom tawg xwb no na. Ces nws hais li ntawd os. Mas lawv kuj tsis muab dab tsi ntau coj los mus piav ntxiv rau hais tias lawv qhov lag tham yog li cas, tab sis mas lawv hais tias nyob rau ntawm qhov uas Amelikas npaj li Trump npaj tam sim no ntawd no mas nws yeej muaj ib co uas nws muaj ib co mistake rau lawv pom lawv saib los lawm no na, hais tias nyob li thaum lub 10 hli ntuj vas thib 31 xyoo uas 2024 ntawd, yawg Tucker Carlson tau mus xam phaj Putin nyob pem Russia. Ces npaj no Putin kuj piav me ntsis txog Russia thiab Suav txoj kev phooj ywg, npaj hais tias nkawd muab ua khov npaum li no lawm. Na yog niaj hnub no Trump ho, ntawd piav hais tias txawm niaj hnub no Trump's eager to negotiate with Russia no mas txhais tau Trump cia siab muaj siab kawg nkaus uas yuav ces las cas nrog Russia. Tab sis pab think tank no hais tias, nws hais tias it is unlikely to work nws ab yuav tsis ua hauj lwm no na. Ok. Suav thiab Amelikas yog nqe plaub kuv tham no. Suav Amelikas no mas nws hais no, nws hais tias lub vas nas thiv no mas lawv muaj lub koom pab xum loj nyob rau Suav teb no, ces lawv hais tias China invite US business leader no, coj Amelikas cov tub thawj tub lag tub luam to Beijing no to attend a conference es Suav na, China try to, yeah, try to disable Trump's trade war, ces txhais tau hais tias Suav no na yuav muab cov no coj mus pem kom lawv pom hais tias Trump qhov trade plan thiab tariff plan no tsis ua hauj lwm no na, es kom lawv yuav tsum ua li Suav hais thiab no. Ces npaj no nws kuj los piav me ntsis ntxiv hais txog qhov ntawm uas lawv lub koom pab xum nyob rau hauv Pav Kees ntawd mas nws kuj tsis yog tshiab tshiab thiab no na, nws yeej yog lub koom pab xum txhua xyoo lawv muaj, tab sis xyoo no mas Xi muab coj los thwm tseem ceeb ces Xi yog tus caw cov, nws los hand pick os, nws xaiv cov tub lag tub luam tuaj mus caw tuaj koom no. Mas lawv hais tias lub hom phiaj ntawm no no mas lawv hais tias Beijing seek to offset Trump, offset no na, trade pressure. Ces txhais tau tias Pav Kees no hu lawv cov no tuaj mas ua kom uas cov se luag tiag tiag muab nias tsam nkaus rau Suav, tab sis kom cov ntawd ho sib me ntsis rau qhov cov lag luam no nyias paub nyias qhov ces lawv sawv daws tau xub ces yuav sib zog. Tsis tas li ntawd los nws hais tias nws kuj tsis yog hais tias Suav no yuav sawv tus kheej tuaj rov qab los hais tias ua peb yuav nce se npaum ub npaum no tawm tsam Trump. Suav tsis ua li ntawd. Suav muab qhov no faib rau yog cov uas tub lag tub luam, cov neeg muaj lag muaj luam nyob hauv ntiaj teb no sawv daws sawv los tawm tsam Trump mas yuav yooj yim dua Suav tawm tsam no. Kuv tham ntawd rau nej. Number 5 no tham me ntsis txog Suav thiab Taiwan. Suav thiab Taiwan no mas hais li ntawd ces npaj no uas Suav lawv sau li no, Taiwan tus lav thab mus tris kas xuas poob kas pas thej mas hu ua Kaus no na, KOO na, mas nws sau hais tias Chinese military prepare for blockade. Ces npaj no Taiwan tus lav thab mus tris poob kas pas thej tuaj rau cov nom tswv thiab lav thab npas hauv Taiwan thiab Amelikas hais tias tam sim no Suav yuav muab peb kaw tseg pis lob ciam no na. Ces npaj no mas nws hais no, nws hais tias Taiwan cannot allow that, cannot allow China to implement its blockade los yog qhov lawv hu ua the fifth column no, number column, number 5 na, lawv muaj tsib lub qhov nkag, lawv muab Suav kaw tsib lub qhov ntawd no na. Yog hais tias Suav kaw tau tsib lub qhov no no ces Amelikas thiab ntiaj teb pab tsis tau Taiwan li no. Mas yog li ntawd Suav tus lav thab mus tris kas xuas poob kas pas thej no thiaj hais tias zoo tshaj plaws mas lawv yuav tsum tsis pub kom Suav implement tau lawv qhov hu ua the fifth column no na. Ok, ces yog li ntawd qhov no yog qhov pis lob Taiwan lawv support no. Mas Suav tua Suav pis lob tub rog hauv av no tag, kaw hauv hav dej no tag mas Suav pis lob saum ntuj tag mas Suav tua pem Suav teb tuaj mus, mas Suav tua mas Suav seb cua los seem twg mas Suav tua ib lub cuaj luaj hu ua S-85 no na, rau saum ntuj xwb mas lub ntawd mus tawg saud. Tawg saud mas lub cuaj luaj ntawd mas nws tsis xa npoos los hauv no, nws xa ib co xov ntev li ib tug ntiv tes thiab ob yag tes ntawd poob los xwb. Tab sis txoj xov ntawd nws poob los khuam txoj hlua fais fab twg ces txoj hlua fais fab no tsis ua hauj lwm lawm. Txoj xov ntawd poob rau lub tsheb twg ces lub tsheb ntawd koj mus tiv cav tseev tshiab tsis ua hauj lwm lawm no, lawv lub cuaj luaj ntawd na. Ces yog li ntawd ces lawv thiaj li ntseeg hais tias yog Suav blockade los yog pis lob Taiwan li no no ces tsis dhau 6 vas thiv, muab 1 hlis thiab 15 hnub xwb ces Taiwan tsa chim dawb no na. Thiaj hais tias Taiwan li mas Taiwan cia tsis tau Suav ua qhov no no. Tiam sis qhov no los twb tsis yog phem tshiab, qhov no yeej yog ib qho phem uas Suav muaj ntev ntev los li kuv hais rau nej, tej phem lawv ua mus rau tam sim no sib tua nyob Ukraine no los tib yam nkaus na, kuv tham ntawd rau nej. Number 6 no mas nws sau li no, nws sau hais tias China call for close cooperation, puas yog no, in Npau Fuam, nyob rau ces mus txog hauv Npau Fuam muaj koom pas xum nyob hauv Npau Fuam ces Lis Khiam no mas nws sawv cev Suav na ces nws mus txog hauv ces nws call for closer cooperation, ces nws kom lawv sawv daws los mus sib koom siab koom tes ua hauj lwm ua ke. Mas nws hais tias admitted the world is uncertain, txhais tau tias lub ntiaj teb hnub no mas xab phaj no ntiaj teb no ntxhov quav niab tsis paub hais tias ua li yuav poob rau sab twg yuav tig rau seem twg no, tab sis kom lawv cov tuaj hauv mas lawv los mus ua hauj lwm ua ke no na. Mas lub no mas lawv hu ua Npau Fuam Asia ntag no, koom pas xum nyob support rau Asia. Mas lawv thiaj hais tias tam sim no mas lawv yuav tsum ua kom cov lag luam no dej ntws rau lawv sab, nyiaj txiag poob rau lawv tes no ntag no. Mas lawv yeej piav me ntsis hais tias nyob rau peb teb chaws no mas tam sim no mas peb cov street no yeej pack, cov kev xwb los yeej muaj neeg nyob muaj lag luam tib si, ho laj thab npas thiab lag luam tej no los yeej tuaj koom koom pas xum hauv no thiab, nav qhauj tib si. Ces yog vim li ntawd no mas nws muab cov lus no tham rau lawv, faj li ntawd rau lawv no na. Number 7 no tham me ntsis txog rau nram South China Sea, nram thaj les nram South China Sea los yog nram uas thaj les Ces Taib ntawd no mas nws hais li no na, nws hais tias even as US military stretch and distracted, South China Sea activity rose. Ces npaj no lo lus Meskas mas nws txhais nto ntawm lus Meskas mas nws tias even US military stretch, txhais tau hais tias Amelikas cov tub rog no tam sim no mas Amelikas muab faib mus yog hais tias ua rog nyob Ukraine, sab Africa, Middle East, tid Asia los Amelikas twb faib npaum li no los Amelikas cov tub rog no yeej tseem mus nyob tau rau tim South China Sea ib yam thiab no. Ces qhov no yog ib qho paper lawv muaj ib daim lawv lais ngas tawm lub 3 hlis ntuj vas thib 25 li ntawd nyob pem Suav os. Ces npaj no daim ntawv no mas yog lais ngas los hauv Suav lub think tank hu ua S li Sam, C li Carter, SPI na, tus P li Paul, I na, mas lub think tank no mas lawv hais li no, lawv hais tias nim no America no tias America may have adopted primary approach to drone, ces txhais tau tias tam sim no mas America cov tsov rog tom ntej no mas America yuav siv cov dav hlau tsis muaj neeg tsav, number ib na, number ob, lawv yuav siv cov autonomous weapon, cov coj luaj uas riam phom mos txwv lawv tua tom ntej no mas yog automatic xwb na, nws yog autonomous, nyias khoo nyias tus kheej lawm na. Tab sis mas lawv hais tias muaj qhov npa ham no, qhov npa ham mas hu ua nim no, lawv qhov npa ham muaj tom ntej no mas lawv hu ua quantity max no mas txhais tau quantity anxiety no mas txhais tau hais tias yus ua tsis txaus yus siv na ces yus rov qab txhawj yus no na. Ok, vim tias Amelikas mus ntxig ceg rau ntau lub qhov ces yog Amelikas ho yuav siv cov riam phom mos txwv no mus txhaws Amelikas cov qhov Amelikas mus tua no ces Amelikas yuav txhaws tsis tas ces Amelikas yuav muaj lo lus hu ua quantity anxiety na, ces nws ua tsis tas rau yus siv no yog kuv txhais na. Number 8 no mas lawv sau hais tias China face an uphill battle no to keep the World Cup hope alive, ces tam sim no mas lawv muaj ncaws kis las, ncaws pob, ncaws npas soccer ball na. Ces Suav li mas ib txwm peb yeej tsis hnov Suav nrov los txog rau ves this xam koos uas ncaws pob, tab sis los rau xyoo no mas Suav nrov los txog rau hauv ves this xam koos uas ncaws pob ntawd. Yog vim li cas? Vim hais tias Suav ntiav tau ib tug coach yog cov neeg txawv teb chaws, lub npe hu ua Ivankovic no na. Ces tus yawg coach no mas nws muaj confidence hais tias li cas los xyoo kas ncaws pob nyob rau ntawm xyoo 2025 no mas Suav yuav tsum los mus tau tsis dhau thib plaub no, Suav cov nas kis las ncaws npas na. Ok, ces yog li ntawd kom to taub hais tias nws tsis yog los ntawm tus neeg os, nws yog los ntawm tus coach no, tsis yog cov ntawm pab kis las thiab lub teb chaws na. Lub teb chaws cov neeg yeej tseem ceeb tab sis tus coach tus uas nais khu los qhia ntawd yog ib tug uas tseem ceeb, yog hais tias xyoo no Suav cia li los ncaws tau tsis nyob rau thib plaub ntawd rov saud lawm no ces txhais hais tias lawv yeej keej tiag thiab os. Mas lawv hais tias pab no mas yog lawv hu ua Chinese National Football Team na pab no na. Ces lawv hais tias tam sim no mas lawv yuav tsum need to secure consecutive wins, txhais tau hais tias lawv ncaws txij hnub no lawm tod mas yuav tsum yeej yeej thiab yeej xwb no mas lawv thiaj nkag tau los rau finish thib plaub hauv ntiaj teb no. Ok. Number 9 no tham me ntsis txog rau ntawm Suav thiab leej lag luam nyob Suav teb mas lawv sau li no, China Economic in Focus, mas lawv yeej los tsom ncaj nraim rau Suav cov lag luam. Mas lawv hais tias spring no na, lub caij uas ntuj tshiab tuaj no na, mas yog ib lub caij rau lawv sawv daws yuav tsum ua kom lag luam mus los thiab thoob plaws teb chaws Suav no, lawv hais li ntawd. Mas Suav los ntxiv, ib los ntxiv mas Suav tias the people are eager no to break, lawv mas lawv very eager to break from the confinement of winter no mas txhais tau tias cov pej xeem nyob Suav teb mas lawv laj tos txog lub caij snow tu na, es lawv yuav tawm sab nraum zoov, lawv yuav mus ncig ntuj ncig teb, mus saib tej chaw zoo nkauj zoo nraug, zoo saib zoo pom ntawd na. Ces hais li ntawd na, ces nws hais tias nyob rau hauv teb chaws Suav mas nws hais tias in China there are endless opportunity and many place for sightseeing, muaj ntau ntau yam rau yus ua thiab muaj ntau ntau qhov chaw rau yus saib no na. Mas nws hais tias all fulfill nrog rau the beauty of nature, ces yeej yog txhua yam txhua tsav mas yeej yog zoo nkauj dab tham mas xaj xwb no. Ces npaj no number 11, number 10 no tham me ntsis txog rau ntawm Suav. Lawv sau hais tias China release the report, ces qhov no yog Suav tau tso ib daim report tawm na, hais txog Suav qhov los mus tam sim no mas Suav tau los participation in construction and protection of international communication submarine cable. Ces tam sim no ces lawv caw Suav los nkag rau lawv phav thab nas thiab pa poom thiab poob kas no na. Nyob rau hauv cov hiav txwv no mas hauv qab hiav txwv ntawd lawv muaj ib txoj hlua, ib co hlua fais fab khiav hauv, mas yog cov hlua tham xov tooj internet tej no no. Yav tas mas nej twb hnov hais tias ub Taiwan twb tias Suav tuaj txiav txoj nyob ntawm qaum teb ntawm Taiwan lawm tej no, mas muaj cov cable no nyob hauv hiav txwv no na. Ces Suav yog tus nrog poob kas qhov no lawm no, ces cov no mas Suav muab coj los mus hais tias Suav nkag rau qhov no yog lub 3 hlis ntuj vas thib 25 na. Ces lawv daim lais nkas hais tias Suav nkag hauv, ces tam sim no ces Suav yuav los mus ua peb yam hauj lwm. Number ib yog construction, ob yam hauj lwm, number peb yog protection, ob yog protection. Ces yog li ntawd ces Suav los mus ua qhov no. Qhov kawg no tham me ntsis txog rau ntawm uas nim no Suav teb thiab mas lawv sau li no na. Nyob rau hauv Suav mas Suav sau hais tias Asia remain the key no for economic growth, ces txhais tau hais tias for economic growth ces hais tias Suav yeej pom hais tias sab Asia mas tam sim no yeej tseem yog tus yawm sij rau lag luam loj hlob nyob hauv lub ntiaj teb no no na. Mas nws hais tias Asia can be the engine for global economy, ces npaj no Asia no yeej yuav ua tau lub uas kheeb cav ua rau lag luam hauv ntiaj teb no mus tau tom ntej, ib ruam tom ntej no na. Mas lawv hais tias despite the increased global economic uncertain, ces txhais tau hais tias tam sim no mas lub ntiaj teb no cov lag luam yeej tsis nej no, tsis paub tias tus twg yuav mus rau sab twg, pab twg yuav yeej pab twg yuav swb, tab sis mas nws sau no, but Asia has remained as a key growth. Lawv tias cov teb chaws Asia los yog sab Asia ntawd yeej tseem yog qhov ua rau lag luam tw tau mus tau zoo, ua nyiaj tau kam nplais no na. Ces qhov report no lawv nyuam qhuav muab tso tawm nyob rau hauv npaum form lub vas thiv no lawv mus sib tham pem, es yog lawv muab tso tawm ces hnub Tuesday lub 3 hlis ntuj vas thib 25 mas nws qhia li no no. Ces Asia tseem ceeb na nyob rau tam sim no na, Asia yog tus yuav luag cov lag luam hauv ntiaj teb lawm os, tsis yog cov teb chaws Europe na. Es kuv yog Dr. Twj Vam Huas, kuv tham no rau nej, peb mam saib mus saib zoo li cas na. Kuv yog Dr. Twj Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.